Mba'éichapa Nidia, mba'éichapa Jacinda. Avy'aiterei rohechávo che jarakuéra. Pero imposible, no, che norohechaiete ajedistrae aína ko'ápe che libro-re. Porãiterei rohechávo che hermanakuéra. Revy'a hína, Elsa, mba'éiko reiko che hermana. Aiko ko sistema-icha. Pero gracias Jehová ya seguinte, che hermana. Pende pende guapaite. Che forza, che, to, che forza voi. Ah, ko'ág̃a rohendu, angete ndorohendúi. Casilda ñe'ẽ hína? Ápe si. Ko'ág̃a si rohendu. Oñeme'ẽ Oñeme'ẽ enterovévape pe bienvenida ñande aty entre semana-guápe. Pero eh, jaguereko heta tema iporãva ko este día ñaanalizátava oñondive. Ñamoñepyrũ porã hag̃ua, poinvita ikatúma guive pepu'ãmi japurahéi oñondivepa pe purahéi asignado 60, oguerekóva como tema Heta hénte ikatu ojesalva. Ezequiel 3, 17 al 19 pe oñemopyenda ha upéi ñañembo'e. ñembo'e. Amoroso Padre Jehová, yvágape reiméva, roñemoag̃ui nderehe ko ñembo'e rupive, roagradesetereívo ndéve ko día porãite rohasa va'ekuére. Avei ikatu reime ko salón iporãitévape ojeporúva ñemomba'eguasu hag̃ua nde réra. Gracias rome'ẽ ndéve, roguerekóre oportunidad roimévo ko'ápe, roñembyatývo libremente ha ikatu rehe rosegi roaprende ndehegui. Upévare rojerurese hína ndéve nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha ko reunión osẽ porã ha péicha enterovéva oguerekóva participación tojapo porã hembiapo ha entéro tarosẽ beneficiado. Rojerure avei ndéve ore hermanokuéra rehehápe ko yvy tuichakuéra oñembyatýva hína, avei tosẽ porã chupekuéra pe reunión. Ha umi ndaikatúiva ojepersegi rupi térã ojeprohibi rupi chuguikuéra katu, eseíkena emokyre'ỹ ha emombarete chupekuéra lomímonte osegi hag̃ua iñe'ẽrendu ndéve ha ombotuicha nde réra Jehová. Rojerure avei ndéve perdón rehe pórke heta vése rojavy ne renondépe, ore imperfékto rupi. Roipotaiterei oreperdonami, ore roñeha'ãmbaite háicha roperdona hag̃ua ofallávape orendive. Rojerure ndéve avei rehendu hag̃ua ko ñembo'e, rohejaséva hína nde pópe al igual que ko reunión. Upéva ningo orejehegui ndaikatúi rojapo, sino Jesús nde Ra'y sacrificio rupi mante. Upévare hérape romog̃uahẽ ndéve hína ko ñembo'e ha hérape ro'e ndéve taupéicha. He'iháicha pe purahéi omoñepyrũva ko aty, ko reunión-pe casi completoite ñañe'ẽta pe predicación rehe. Ha'éva pe tembiapo iñimportantetéva jaguerekóva hína ko'ã tiempo ñande jaikóvape. Pe discurso omoñepyrũtava ko reunión oguereko ko tema, Ñañatende porã ha ani japerde ñane tiempo. Peteĩ dicho he'i pe tiempo ovaleha oro, ha añetehápe ñane tiempo ovaleterei. Mba'éichapa ikatu jaipuru porã ñane tiempo ha japredika opa ikatumihápe? Bueno, pe discurso rupive jahecháta. Avei jahekáta oñondivepa oro ku'i oĩva la Bíbliape, ñahendúta pe lectura bíblica, jahecháta peteĩ video mba'éichapa ikatu jajapo ñande revisita, ha upéi umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe, ko pártepe avei jahecháta mba'éichapa ikatu kyre'ỹme jasegi ñamosarambi pe marandu porã. Ha ipahaitépe pe estudio bíblico congregación-gua repaso pe sección 2 completoite, umi mba'e ñaanalisa va'ekue ko últimos meses jarrepasáta oñondivepa. Hi'ãitéma ñandéve ñamoñepyrũ ajépa, upévare ñahenduséma oĩ pe primer discurso ojapótava hermano Esteban Blaser. Jajapysakákena hese ko tema ha'e ohesa'ỹijóta. Ñañatende porã ha ani japerde ñane tiempo. Mateo 7:21 he'i, Ma entéro he'íva chéve, Señor, Señor, oikéta pe Rréino yvagapeguápe, síno umi ojapóva che Ru yvagapegua rembipota añoite oikéta. Mba'érepa iñimportánte jajepy'amongeta ko'ãichagua palávrare? Bueno, pórke ko'ág̃a rupi ñambohovái hína peteĩ ñehundi ko múndo tuichakuére, ojoguáva Jerusalén oñehundi va'erã va'ekue áño 607-pe. Mba'érepa oñehundi va'erã va'ekue umi hénte? Bueno, umi mba'ére voi oñehundítava ko'ág̃a, nohendúigui ha naiñerendúigui hikuái. Por eso el tema ñañatende porã ha ani japerde ñane tiempo. Heta áñore Jehová oavisa kuri Judápe oñehunditaha osegíramo hembiapo vai hikuái. Jahechami Segundo de los Reyes capítulo 24, versículo 2 ha 3. Segundo de los Reyes 24, 2 ha 3 he'i péicha, Ha Jehová oñepyrũ omondo Jehoiaquim kóntrape una partída soldádo caldeo, sirio, moabita ha ammonita. Jehová osegi omondo chupekuéra ohundi hag̃ua Judápe, ha'e he'i hagueichaite iprofetakuéra rupive. Ko'ã mba'e oiko Judáre pórke Jehová voi omanda oiko hague upéicha, ikatu haguáicha oipe'a chupekuéra hesa renondégui entéro umi mba'e vaiete ojapo va'ekuére Manasés. Proféta Sofonías oavisa rupi ojegustaha umi siudápe, ojehusgaha umi siudápe. Rréi Josías ohechakuaa tekotevẽiterei hague ojepe'a Judágui pe adorasión ku'a. Pe rréi ojapo kuri heta mba'e odesaparese hag̃ua pe rrelihión japu. Upéicharõ jepe, pe puévlo osegi ojapo heta mba'e vai ha ndakatuvéima avei oñeperdona umi pekádo ojapo va'ekue Josías avuélo Manasés. Ha'e ningo ojuka va'ekue hetaitereípe Jerusalénpe, peteĩ púnta guive ótra púnta peve. Así que Jehová no quiso perdonar. Upévare Jehová día ohusga hag̃ua oguahẽ va'erã kuri katuete. Ha ipahápe oguahẽ upe ára ñehundi. Jehová ojevale umi babilóniore ohundi hag̃ua Jerusalénpe áño 607-pe antes de la era común. Jahechami Segundo los Reyes 25, versículo 8 al 10. Pe día 7 del quinto mes, upérõ ningo 19 áño ogoverna hague rréi Nabucodonosor de Babilonia, oguahẽ Jerusalénpe Nebuzaradán ha'e hína umi guardiakuéra kapitán ha pe rréi de Babilonia siérvo. Ha'e ohapy Jehová róga, pe rréi palásio, entéro umi óga oĩva Jerusalénpe, ha ohapy avei entéro umi kuimba'e iñimportánteva róga. Umi caldeo ehérsito oĩva umi guardiakuéra kapitán ndive, oipytaite ha omongúi pe murálla omongoráva Jerusalén. Áño 607, bueno, rréi Nabucodonosor omongora Jerusalén 18 mése aja. Upéi oguahẽ Jerusalénpe Nebuzaradán, mburuvicha omoakãva umi soldádo oñangarekóva rréi rehe. Oiméne Nebuzaradán ohecha mba'éichapa ikatúta oike Jerusalénpe. Upéi, mbohapy ára haguépe ha'e oike Jerusalénpe. Upe, upe, upéramo, upéramo ohapy hikuái pe táva. Sedequías ra'ykuéra, umi prínsipe Judagua, umi mburuvichakuéra oĩva kórtepe, unos kuánto saserdóte ha heta ótro omoakãva iñimportánteva ojejuka pe rréi de Babilonia omanda rupi. Péicha oñembyesakãta sa'ieterei umi ojegueraha va'ekue prisionéroramo, pórke pe totál ojehechaukáva ha'eha 832 persóna mante añónte, he'i Jeremías 52, 29. Sa'ieterei la kantida. Jepe upéicha oĩ judío osalváva ñehundígui. Máva piko umi ojesalva va'ekue? Bueno, Jehová osalva umi iñe'ẽrendúvape chupe. Jahechami ahora el versículo 11 del capítulo 25. Nebuzarán ha'éva hína umi guardiakuéra kapitán oguerahapaite prisionéroramo umi hénte ojeheja va'ekue pe siudápe, umi ohasa va'ekuépe pe rréi de Babilonia ládope ha umi ótro hénte hembývape. Rréi Sedequías okonsulta jey jey Jeremíaspe oñehundi mboyve Jerusalénpe. Mba'e mba'érepa? Bueno, peha'arõvo pehupyty peteĩ mensáhe omokyre'ỹva pende rréino futúro rehegua. Sin embargo, Jeremías he'i la Ñandejára palávra, no? Umi opytáva ko siudápe omanóta espádape, ñembyahýigui ha mba'asýgui. Péro pe osẽva ha oentrega umi caldeo omongorávape ko siuda, osalváta hekove. Instrucciones tan contradictorias, ajépa? Pasarse a los babilonios. Umi oñemoĩva ha odeserta rei va'ekue, upéva he'ise omboyke va'ekue umi oikóvape Jerusalénpe añoite, oikovéta. Umi oikóva Jerusalénpe omereséramo jepe oñehundi, Jehová oiporiahuvereko umi iñe'ẽrendúvape chupe, jepe umi moménto paha ijetu'úvape. Qué hizo Sedequías? Sedequías se negó a obedecer la orden divina de rendirse a Babilonia. ¿Cuál fue el resultado? Bueno, cierto biblista lo asemejó a un paciente que vuelve una y otra vez al médico buscando alivio, pero que no toma el medicamento recetado. Así que Ezequías iba y pedía la palabra de Jehová, pero no obedecía. Mba'épa ñanembo'e ko ejemplo? Bueno, ndaipóri mba'eichagua sustituto pe obediencia-pe. Ndaikatúi rehupyty Ñandejára favor hese'ỹ. Nañanerendúiramo ha'e hína ñamboyke Jehová ñe'ẽ, jahechauka añetehápe ndapegueroviái, ndapejeroviaiha, ni ndaiporiha fe upe ñe'ẽre térã pe fuente rehe. Upévare peteĩ naiñerendúiva ndojoavýi pe opraktikávagui adivinación térã oipurúvagui umi ta'anga. Umi expresión verbal de asentimiento nde'iséi mba'eve ndojejapóiramo pe acción oikotevẽva. Así que quizás uno conoce bien las instrucciones, quizás hasta las sabe de memorias, pero si no las pone en práctica, no habrá beneficio, no habrá favor de parte de Jehová. Bueno, hetaiterei añorõna Jehová oavisa oikóvo ko'ẽrõitéma oñehunditaha umi hénte añáme. Segunda de Pedro 3.7 dice la destrucción de la gente irreverente. En esta palabra, umi hénte añáme. Bueno, ¿qué es irreverencia? Bueno, aquella persona que no respeta a Dios. ¿Por qué no lo respeta? Porque no lo escucha. La persona reverente, cuando escucha una instrucción de Dios, rápidamente, puede, puede, ojapo la Ñandejára rembipota. Bueno, ohechauka ndogueroviái térã ndorespetaiha pe fuente oúvagui umi instrucción. Umi oĩva satisfecho ohendu ha oacepta haguãnte mentalmente Ñandejára añetegua ha katu ndojapói pe ojeruréva, oñembotavy razonamiento japúpe ha ndohupytýi mba'eichagua jehovasa. Ñandejára ra'y he'i porã umi ojapóva jepe umi mba'e parecidas ha ha'e omandávape ha katu motivo-gui térã manera-pe incorrecta, araka'eve ndoikemo'ãiha pe reino ha katu oñemboykeitetaha chupekuéra. He'i el libro Perspicacia, ¿no? Así que por eso la Eñeporandumína, Aprovechápa entéro oportunida aavisa hag̃ua umi hénte mba'épa ojapóta Ñandejára? Bueno, pe día oporohusga hag̃ua hi'ag̃uimbaitémaha. Jahechami pe ta'anga. Bueno, upépe jahecha pe ermáno osakrifikaha peteĩ mba'e omereséva, ipyty'y, hi'óra almuérso rehegua. Ajépa? Bueno, Mba'ére piko ojapo upéva? Bueno, pe ermáno ohechauka hína peteĩ espíritu de sacrificio. Mba'érepa? Tal vez la respuesta la encontramos en Mateo 16, 26. Mba'e piko ikatu ome'ẽ peteĩ persóna ojesalva hag̃ua hekove? O podríamos hacer más personal esta porandu. Mba'épa ñame'ẽta ñande rekove rangue? Bueno, este hermano está sacrificando su descanso. ¿Qué podríamos sacrificar nosotros para ayudar a otras personas? Como vimos en el, en el cántico, en el purahéi inicial, hay vidas en juego. ¿Qué vidas? Bueno, están en juego la vida de las personas que nos rodean, nuestra familia, nuestros vecinos y las personas que están en el territorio asignado a nuestra congregación, quizá los guaraníes hablantes que están en nuestro territorio. La sangre está sobre nosotros. Así que cualquier sacrificio vale la pena. Ndaipóri mba'eichagua sustituto pe obediencia-pe. Ndaikatúi rehupyty Ñandejára favor hese'ỹ. Jehová osalva umi iñe'ẽrendúvape chupe. Por eso he'i el tema, ñañatende porã ha ani japerde ñane tiempo. Muchas gracias, hermano Esteban, iporãiterei nde discurso. Ko'ág̃a pe siguiente tema, umi oro ku'i oĩva la Biblia-pe, opyta hermano Lucas Ramírez cargo-pe. Iporã, jaleemína chendive Segunda de Reyes, capítulo 24, versículo 3 a 4. Mávapa oleese. A ver, ñame'ẽta eh, hermana Alicia-pe. Caldeo, sirio, moabita ha ammonita. Jehová osegi omondo chupekuéra ohundi hag̃ua Judápe. Ha'e he'i Ha'e he'i ha perdón, no veo bien. Oñenubla che celular. Ikatúpa, ah, bueno. Mávapa oipytyvõse? A ver. A ver, Ámbar. Muy bien, gracias, Alicia. Igual. Ko'ã mba'e oiko Judáre pórke Jehová voi omanda oiko hag̃ua upéicha ikatu hag̃uáicha oipe'a chupekuéra hesa renondégui entéro umi mba'e vaiete ojapo va'ekuére Manasés, ha avei oñohẽ haguére hetaiterei hénte inosénte ruguy, pórke ha'e ojuka va'ekue hetaitereípe Jerusalénpe peteĩ púnta guive ótra púnta peve, ha Jehová noperdonaséi kuri upéva. Gracias, Ámbar, pende lecturare. He'i entonces pe porandu. Mba'épa ñanembo'e Jehová ko versículo? Hermana Cande. Ko'ág̃a la gente ojerure asy ojejapo hag̃ua justicia porque heta gente iñañáva ojuka ótrope. Ajépa ha ko'ã texto ohechauka mba'eichaitépa Jehová omomba'e pe hekove ha ome'ẽ ñandéve esperanza porque la Biblia he'i Salmos 145, 20 que ko'ẽrõitéma ohunditaha umi iñañávape. Upeichaite, iporãiterei. Hermana Irma. Oñekomenta haguéicha Kande ko'ã ñanembo'e avei que Jehová oñevengáta. Ñande ha'éramo víctima de alguna injusticia, no corresponde ñandéve ñanevenga, sino ha'e voi oñevengáta. Upeichaite, iporãiterei. Iporãiterei ajépa. Muy bien, ahora sí, ya pe otro porandu. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predicación térã ambue mba'épe. A ver, Anita, ñandemi Ana. En Segunda de Reyes 24:2 dice, Ha Jehová oñepyrũ omondo Jehoiaquim kóntrape una partida soldado caldeo, sirio, moabita ha ammonitas. Jehová osegi omondo chupekuéra ohundi Jehová Judápe, ha'e he'i hagueichaite iprofetakuéra rupive. Allí dice que entonces Jehová empezó a mandar bandas de saqueadores, caldeos, sirios, moabitas y amonitas para acabar con Joaquín. Y me gusta porque ahí muestra el poder de Jehová. Muy bien, iporãiterei Ana, excelente. A ver, ñandemi Rupe. Che, pe capítulo 24, versículo 19, chembo'e ndovaleiha aha'anga ojapóva umi hénte ko mundopegua pórke katuete oho vaíta chéve. Upeichaite, iporãiterei Ru, gracias mante. A ver, ñame'ẽta Ánape. Che gusta Segunda de Reyes 25.6 porque upépe ohechuka que Sedequías ijetu'u vove ipueblo-ndi ha'e okañyse va'ekue, pero upéi ojejagarra chupe ha ojegueraha chupe. Entonces ohechuka chéve que Jehovágui ndaikatúi ñakañy jajapórõ peteĩ mba'e ivaíva. Upeichaite, iporãiterei. A ver, a ver, Marta Ramírez. El 25, 8 al 10. Hasta el 16 ahí no muestra mba'eichaitépa Jehová oña oñandepurihovriko ohecha jey mba'épa jajapova'erã ñakambiava'erã ñane ñerendu chupe. Pero ndojapóirõ hay paciencia ñanderehe ha ndajapóirõ ipaciencia opa. Pero termina porque tiene límite. Y entonces recibimos la consecuencia de nuestro quehacer, de nuestro ser, de lo que hacemos. Upeichaite, iporãiterei Marta. Gracias mante. A ver, hermana Sabina. Ah, che akomentase pe 24, 3 y 4 he'ihápe mba'éichapa Jehová oreko límite, ha'e amor ajépa. Péro mba'éichapa ojapórõ Manasépe mba'e vaiete ombou va'ekue chupe pe ohundiva'erã chupe. Ha péva ome'ẽ esperanza ñandéve ke ha'e katuete okumplitaha ko'ẽrõitéma pe ipromésa porãite jahecha mba'éichapa ko'ág̃a avei hetaiterei injusticia oiko. Upeichaite, iporãiterei. A ver, hermana Clotilde. Che gusta pe 24, 19 y 20. He'i mba'éichapa Sedequías tiémpope ojejapo va'ekue hetaiterei mba'e ivaíva. Ha Jehová ipochyeterei, orrenegaiterei, araka'eve ndogustái chupe umi kósa vai ojejapóva. Ha ha'e oprokura onohẽ peve chupekuéra hesa renondégui. Ha hoy en día avei heta hénte naiñe'ẽrendúi Jehovápe ha ojapo heta mba'e ivaíva. Entónse ko'ẽrõitéma avei Jehová ohundipáta ko'ãichagua hénte naiñe'ẽrendúiva chupe. Péro ñande ndajaperdéi va'erã tiémpo jahekombo'e va'erã, osea ke jagueraha va'erã pe marandu porã chupekuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñarrepenti ha iñe'ẽrendu avei Jehovápe, ikatu hag̃uáicha ojesalva hikuái. Upéichaite, iporãiterei. Hermana Yanina. 24:3 Chembo'e Jehová imba'eporã ha operdonaha, péro arekóramo jepe peteĩ korasõ arrepentíva, che ha che família térã pe kongregasión oñandúta umi konsekuénsia, no? Jehová ohechaukáta chéve imborayhuha, péro ha'e ndoipe'ái chéve la, o sea, las consecuencias de o los resultados de mis actos. Upéichaite, iporãiterei. A ver, oĩve tiempo hína. Nidia, Nidia Vareiro, Nidia Duarte. A chéve che gusta 24, 4 porque he'i Jehová omomba'eterei umi inocente ruguy oñeñohẽva hína ko'ág̃a ha upévare iñimportanteterei ko'ág̃a jaha umi gente kuérape javisita porque ko'ãichagua ko'ág̃a jahecha ha ojehu hína oimehápe oñohẽ hikuái inocente ruguy. Entonces Jehová upéva ndogustái chupe ha ha'e ko'ag̃aite oipota jajerovia hese porque ome'ẽ ñandéve peteĩ promesa iporãitereíva Salmo 37, 9 ha 11. Umi iñañávape ohundíta ha umi iñe'ẽrendúvape katu opytáta para siempre. Upéichaite, iporãiterei. Peteĩ último comentario. A ver, ñandúta ápe Elsape. Gracias, hermano. Segunda de Reyes 25, 9 y 10, he'i que oñehundírõ guare Jerusalén ha itemplo ojearrasapaite, mba'evete ndojesalvái. Y upéva chembo'e que ko'ág̃a avei este, añemoĩ'arã este, añeconcentra en cosas espirituales, por ejemplo, cultivar y fortalecer, fortalecer fe en katu hag̃uáicha ajesalva, no en cosas materiales ni cosas innecesarias. Upéichaite, iporãiterei. Avei enterovévape, gracias por ne comentario porãitére. Gracias ndéve avei Lucas, emyakã porãre ko parte. Ko'ág̃a pe siguiente parte ha'e pe lectura bíblica, peteĩ parte pe lectura ko semana peguágui. Ko lectura ojapóta ñandéve hermano Jorge, ha oleéta Segundo de Reyes 24, 1 al 17. Ja hendumi chupe. Jehoiaquim tiémpope, rréi Nabucodonosor de Babilonia ou Jerusalén kóntrape ha Jehoiaquim opyta ipoguýpe tres áño. Upéi Jehoiaquim opu'ã hese, ha Jehová oñepyrũ oñepyrũ omondo Jehoiaquim kóntrape una partída soldádo caldeo, sirio, moabita ha ammonita. Jehová osegi omondo chupekuéra ohundi hag̃ua Judápe, ha'e he'i hagueichaite iprofetakuéra rupive. Ko'ã mba'e oiko Judáre pórke Jehová voi omanda oiko hag̃ua upéicha, ikatu hag̃uáicha oipe'a chupekuéra hesa renondégui. Entéro kuimba'e vaiete ojapo hague ojapo va'ekuére Manasés, ha avei oñohẽ haguére hetaiterei hénte inosénte ruguy, pórke ha'e ojuka va'ekue hetaitereípe Jerusalénpe, peteĩ púnta guive ótra púnta peve. Ha Jehová noperdonaséi kuri upéva. Jehoiaquim istória oñemoĩmbaite pe lívro ojeskrivihápe umi mba'e oiko va'ekue Judá rreikuéra tiémpope. Upépe oñemombe'u entéro mba'e ojapo va'ekue. Upéi Jehoiaquim omano ha ita'ýra Jehoiaquin oiko rréi hekovia. Pe rréi de Egipto omondovéi ijehérsito ótro ládo iterritóriogui, pórke pe rréi de Babilonia ojagarrapaite va'ekue umi território va'ekue pe rréi de Egipto mba'e, pe Egipto yrape guive rrío Éufrates peve. Joaquim oreko va'ekue 18 áño oikórõ guare chugui rréi ha tres mésere ogoverna Jerusalénpe. Isy héra va'ekue Nehusta, ha'e hína Elnatán, Jerusalengua rajy. Joaquín ojapo meme ivaíva Jehová renondépe, ha'e ojapo entéro mba'e itúa ojapo hagueichaite. Upe tiémpope ou Jerusalén kóntrape rréi Nabucodonosor de Babilonia ehérsito, ha omongora pe siuda. Rréi Nabucodonosor de Babilonia ou pe siudápe, ijehérsito omongora aja pe siuda. Rréi Joaquín de Judá osẽ pe rréi de Babilonia rendápe isýndi, isiervokuérandi, umi iprinsipekuérandi ha umi ofisiál palasiopeguándi. Ha oñentrega hikuái, pe rréi de Babilonia ojagarra ha ogueraha chupe prisionéroramo ocho áño ogoverna haguépe pe rréi de Babilonia. Upéi ha'e ogueraha kompletoite umi tesóro oĩ va'ekue Jehová rógape ha pe rréi palásiope. Pe rréi de Babilonia omboja'opaite umi tembiporu de óro Salomón ojapo va'ekue Jehová témplope g̃uarã. Ko'ã mba'e oiko Jehová he'i hagueichaite. Pe rréi de Babilonia ogueraha prisionéroramo kompletoite umi hénte oĩvape Jerusalénpe. Enterovete umi prisionéro, umi prinsipekuéra, kompletoite umi gerréro ipoderósova, ha enterovete umi artesáno ha errérope. Ha'e ogueraha ha en totál 10.000 persónape, umi imboriahúvape añoiténte ojeheja ha upéi avavetépe ndoperdonái Jerusalénpe. Péicha ha'e ogueraha Babilóniape prisionéroramo Joaquínpe, isýpe, pe rréi rembirekokuérape, umi ijofisiál palasiopeguápe, ha umi kuimba'e iñimportantevévape. Oraha chupekuéra Jerusaléngui prisionéroramo Babilóniape. Pe rréi de Babilonia ogueraha va'ekue prisionéroramo Babilóniape enterove umi gerrérope, en totál 7000, avei 1000 artesáno ha errérope. Enterovete ko'ã kuimba'e ipoderóso ha oñorairõkuaa va'ekue. Ha pe rréi de Babilonia omoĩ Mataníaspe rréiramo Joaquín rekovia. Ha'e hína Joaquín tio. Upéi pe rréi okambia Mataníaspe héra ha ombohéra chupe Sedequías. Excelente, hermano Jorge, lectura. Oikoite. Añetehápe ñanemokyre'ỹ ñahendúvo mba'éichapa olee porã Jorge. Ha justamente pe lección 11 he'i elee ha eñe'ẽ kyre'ỹme. Ha'e péicha oñeha'ãmbaite ojapo hag̃ua iparte. Upévare rofelicita ha resegi péicha Jorge. Pe lección he'i que ñande ikatu hag̃uáicha jajapo péicha avei ñande parte, tekotevẽ japrepara ñane korasõ, ñapensa umi ñanerendúvare ha ikyre'ỹ la ñande parte. Ha ojapo haguéicha. Entonces jaseguíramo ko'ã sugerencia, ikatúta avei ñande jalee ha ñañe'ẽ kyre'ỹme ha péicha igústota umi ñanerendúvape pe ñande ja'éva o jaleéva hína. Ko'ág̃a pe siguiente parte oguerekóva ñande aty ha'e pe ñambo'e porãve hag̃ua. Ha jaike hag̃ua upépe jahecháta peteĩ video, pe video revisita-pe g̃uarã ha oguereko dos porandu ñambohováitava oñondivepa. Jahechami pe video. Avy'aite atopa haguére nderehe Isabel. Akokuehe ja'ékuri ñarrespondetaha ko porandu, Mba'épa ikatu jajerure ñañembo'e jave? Jahechamína upéva mba'éichapa ombohovái Primera de Juan 5:14-pe. Ikatúpa relee ñandéve en voz alta? Si, upépe he'i, Ha jajeroviakuaa ko mba'ére, Oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi, ha'e ñanerendúta. Ko'ápe jatopa pe primer porandu. Mba'éichapa nde reipytyvõne peteĩ persóna nde territoriopeguápe ontende hag̃ua ko téxto he'íva? Ikatu pembohovái. Hermana Candelaria. Por ejemplo, he'i he'íva mba'éichapa ñañembo'e va'erã Jehovápe ha avei mba'épa ndajajeruréi va'erã chupe. Ha avei che kásope aleemiéta, alee jeýta pe párte he'íva téxtope oĩ porãramo hembipotándi ha upéi aexplika porãvéta chupe. Excelente, iporãiterei Carmen. Muy bien. Ajépa ikatu péicha jajapo. Excelente. Muy bien, jaseguimína jahecha pe video ha jahecha mba'épa ikatu ñaaprendeve. Gracias mante. La gente ningo he'i heta mba'e pe ñembo'ére, pero según pe texto, ohendútapa Ñandejára jajerurérõ chupe por ejemplo ñagana hag̃ua la lotería? No creo. Ajépa, upéicharõ Ñandejára ohendúta ñane ñe'ẽ. Oiporãramo hembipotándi. Upeichaite, ikatu jajerure oimeraẽ mba'e oĩ porãramo hembipotándi. Ñanerendútapa jajeruréramo chupe ajúda jajapo hag̃ua iporãva? Si, chéverõ g̃uarã ñanerendúta. Ajépa, pórke upéva oĩ porã hembipota ndive. Ótrope ikatu jahecha mba'éichapa Ñandejára okontesta ñane ñembo'e. Oĩ porã. Ótro porandu ikatúva ñambohovái. Pe ogajára itiémporamo, mba'e puvlikasión oĩva ñande kit de enseñánzapepa ikatu reipuru remoñepyrũ hag̃ua peteĩ estúdio bíblico? Ikatu avei pembohovái. Herramienta ikatu jaipuru. Ñahendumi Sarape. Jaikóta vy'ápe para siempre. Excelente, muy bien Sara. Ajépa opyta porãitereíta voi, ikatúramo jaipuru pe libro jaipurúva hína ko'ág̃a ñande aty entre semana-guápe. Muy bien. Así que jaguerekóramo jepe heta herramienta ñande kit de enseñanza, upéva ha'e la jaipuruvéva hína. Muy bien, ko'ág̃a ikatu jahechapa pe video, mbykymi falta. Muy bien. Luego pa. Ko'ág̃a jahasáta pe parte práctica. Mba'éichapa ikatu jajapo ñande la revisita. Upévare jajeruréta Marta ha Karina-pe ojapomi hag̃ua ñandéve pe, pe primera revisita jahechátava. Mba'éichapa Karina, ag̃uiete rotopa hague nde rógape, ha'éko iñajujeytaha ñañembohovái hag̃ua pe porandu, mba'eichagua oración-pa Ñandejára ohendu. Mba'épa ere? Sí, Marta iporã nde, chemandu'a voi upévare hína kuri. Ha che oĩva la oración importante ha che ha'e que jajerure jave ayuda Ñandejárape ha'e ohenduha. Upeichaite Karina, iporã nde respuesta. Ha agueru che ndive peteĩ texto de la Biblia aprepara hína kuri ahechaka hag̃ua ndéve. Mañamína ápe he'i, Primera de Juan 5:14. Amoñe'ẽta che, he'i, ha ajeroviakuaa ko mba'e oimeraẽ mba'e ajeruréva Ñandejápe oĩ porãramo hembiapo hembiapotandi ha ha'e ñanemoirũta. Mba'épa nde rentendépa pe texto-re, Kari? Ha che ahechakuaa ke oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape ha'e ohendúta, péro oĩ porã va'erã la hembipota ndive. Upeichaite he'i, ha'e ñanerendúta, por ejemplo, ñande ikatu jajeroguasu ñane korasõite guive opa mba'e, ajépa, ndaikatúi jajeroguasu peteĩ coche, sino que umi mba'e ha'e ohenduséva. Por ejemplo, jaayudami otra persona-pe, ñande reko porã, ajépa jalee la Biblia. Ha péicha mbykymínte Karina, mba'épa nde ere otro ayúdape ñanembohovái hag̃ua ko porandu? Mba'éichapa okontesta Ñandejára ñane ñembo'e? Interesante jey pe pregunta, así que roha'arõ jeýta Marta. Muchas gracias, mokõivévape. Excelente, pende parte. Ha'éramo jepe peteĩ reemplazo ou porãiterei Marta de pe lección. Porque he'i pe lección 15 oimeva'erã seguro pe erévare. Ha Marta siempre ohechauka oĩha segura. Jepe ko kásope avei. Iseguro ha'e ojapoha pe irrevisita. Oleévo pe texto explicado. Ha mba'éichapa ñande ikatu avei ñaime seguro ñañe'ẽ jave ñande rapichándi. Pe lección 15 ome'ẽ ñandéve algunas sugerencias que ikatúva ñande ñamoĩ en práctica. Por ejemplo, he'i jajeprepara porã va'erã. Péicha jaikuaa porãta mba'e herramienta-pa jaguereko, ndaha'éi peteĩ folleto térã umi texto jaipurútava. Avei ikatu jahechauka umi mba'e ja'éva rehe ojekuaaha ndajadudaiha. Upéva rehe odepende avei hína ñanerendu hag̃ua ha ñakonvense hag̃ua ñande rapichápe. Ha avei ñanesinséro va'erã ha ñañe'ẽ va'erã ñande py'aite guive. Péicha jajapóramo ikatúta ñaime segúro pe ja'évape ha pe ñanerendúva oĩta segúro avei pe ñande ja'éva chupe ha'eha hína pe añetegua. Ko'ág̃a pe ótro párte, ótra ótra rrevisíta, ha ko párte opytáta ermána Catalina kárgope ha avei Ámbar. Así ke ñahendumi avei chupekuéra. Ámbar, la última vez ñañe'ẽ Ñandejárare mba'épe mba'épe ikatu jarerure ñañembo'e jave? Lee por favor lo que dice Primera de Juan 5:14. Dice, Ha jajeroviakuaa ko mba'ére oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape, oĩ porãramo hembipotágui ha'e ñanerendúta. Gracias, Ámbar. ¿Cómo entendiste el texto? Y de que y que nahániri, upéva ndaha'éi Ñandejára ivoluntad. Claro, porque supongamos que ikatu jerure Ñandejárape ganar la lotería. No considera, no, da, no dará él la oportunidad de esa. No. No, no. Bueno, entonces mejor, antes de pedirle eso, tendríamos que pedirle a Ñandejára arandu, porque eso está de acuerdo con su voluntad. Y él va a contestar ñembo'e. Mira, yo traje un folleto que te va a ayudar mucho para entender mejor. Es Jaikota Vy'ápe para siempre. Acá en la, en el lección, la lección 1 hay dos preguntas muy importantes. Y me gustaría que vos lo leas. La primera, mira la pregunta, dice, Ikatúpa la Biblia okontesta ñandéve umi mba'e jaikuaaséva? Dice, La Biblia okontesta ñandéve ko'ã porandu iñimportantetereíva, Mba'éichapa oñepyrũ va'ekue la vida? Mba'érepa ñaime ko'ápe? Mba'érepa osufri umi hénte inosénte? Mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire? Mba'érepa oĩ hetaite gérra enterovéva jaikoséramo jepe py'aguapýpe? Mba'épa oikóta ko ñane planétagui? Oñehundítapa? La Biblia ñanekyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñainvestiga ko'ã mba'e. Ha hetaiterei persóna otopa umi rrespuésta okonsevéva chupekuéra. Iporãiterei nde lectura, Ámbar. Gracias. Entonces acá hay una serie de preguntas, ¿no? Que nos va a contestar. Pero me gustaría volver la semana que viene, martes a esta misma hora, y poder analizar una de estas preguntas que a vos te más te interesa. Porque lo importante es pedirle a Jehová lo que está de acuerdo con lo que Él quiere, no con lo que nosotros queremos. Porque nosotros podemos pedirle muchas cosas, pero segunda de, pero primera de Juan 5:14 decía que tendría que estar de acuerdo a qué? Su voluntad. Su voluntad. Muy bien, Ámbar. Entonces el martes a esta misma hora, ¿tenés tiempo para esperarme? Sí, Cata, iporãiterei, che gusta y te voy a esperar. Muchas gracias, Catalina, avei Ámbar, iporãiterei avei pende parte. Excelente. Jahecha mba'éichapa Cata oñeha'ãmbaite og̃uahẽ irrevisita korasõme. Ha ha'e omba'apókuri pe lección 19, upépe he'i hína ñandéve eg̃uahẽ umi nerendúva korasõme. Ha mba'e ikatu jajapo upearã? Ñaipytyvõva'erã ñanerendúvape oikuaa hag̃ua mba'épepa ikatu omba'apove. En este caso oayudákuri chupe ohechakuaa hag̃ua mba'éicha oñembo'eva'erã, mba'épa ojerureva'erã, mba'épa nahániri, ha peichaite ojapo ha'e. Avei ikatu ñaipytyvõ umi ñanerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'e mba'e mba'érepa ojapo peteĩ mba'e. Avei emopensava'erã chupekuéra Jehová rehe. Ñande avei ikatu jajapo péicha, ñañeha'ãramo jasegi ko'ã sugerencia lección 19 pegua, Kata ojapo haguéicha, ñag̃uahẽta avei ñanerendúva korasõme. Muy bien, ko'ápe opa ko sección ha jaikéta pe otra parte oguerekóva ñande reunión. Ha'éva pe parte hérava jaiko cristiano teéicha, pero upearã poinvita jey japurahéi hag̃ua oñondivepa pe purahéi 143, ikatúma guive pepu'ãmi. Itéma, Ñamba'apo kyre'ỹme ha ñaha'arõ vy'apópe. Ñamopyenda Romanos 8, 20 al 25-pe. Ko purahéi ñanemokyre'ỹetereíma voi. Ha ko parte avei hi'ã ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha jasegi ñañeha'ãmbaite japredika hag̃ua. Pe téma héra voi péicha, reanotaséramo. Jasegíke ñañeha'ãmbaite japredika. Ha mba'érepa ñaikotevẽ ñañeha'ãmbaite japredika hag̃ua? Porque legalmente la situación ijetu'ueterei. Cada día ohasáva ivaive la porte. Económicamente, ñañe'ẽramo seguridad rehe péicha nde avei, mba'asy rehe ñañe'ẽramo upéicha nde avei, la gente itarovapa. Upévare ijetu'ueterei ñandéve ajépa, ikatu hag̃uáicha jasegi japredika, upévare ñañeha'ãmante va'erã jasegi hag̃ua japredika. Añetehápe eh, ñañeha'ãmbaiteva'erã porque ndaifácilgui. Ha péva ha'e hína una de las cosas tekotevẽva jajapo sí o sí ikatu hag̃uáicha jarrecibi umi esperanza iporãva jaguerekóva. Ha'éva jaiko peteĩ mundo pyahúpe opa ára g̃uarã. Upévare Jesús oñe'ẽrõ guare mba'éichapa ñande eh, tekotevẽ jajapo esfuerzo, sacrificio, jaike hag̃ua upépe, oipuru va'ekue peteĩ ejemplo. Jatopáva Lucas 13:24-pe jarrepasamína. Ha ikatu jahecha voi peteĩ ilustración, peteĩ ta'anga ohechaukáva mba'érehepa oñe'ẽ ra'e Jesús. Ha que de verdad ijetu'uha hína. Lucas 13:24 he'i péicha. Peñeha'ãmbaite va'erã peike hag̃ua pe okẽ ipo'íva rupi, pórke che ha'e peẽme, upéi heta oĩta oikeséva, péro ndaikatumo'ãi oike. Pe Biblia de estudio oñe'ẽvo ko, ko palávra ñañeha'ãmbaite o peñeha'ãmbaite, he'i ke ojepuru hague peteĩ palávra ojepurúva oñeñe'ẽ jave umi oñorairõ mbaretéva rehe, peteĩ luchadór, ha ndoperdéi va'erã hína, ogana va'erã. Oñeha'ãmbaitéva hasta el último músculo oipurúva ikatu hag̃uáicha ogana pe ñorairõ. Bueno, péva pe palabra oipuru Jesús ko'ápe. Upéva he'ise que ñande ñañeha'ãmbaite va'erã, ndaifácil mo'ãi. Ha pe ta'anga ohechaukaháicha pe okẽ ipo'i ra'ymi. Apenaite jaikéta pérupi. Anína chéicha mba'e ñane gordito'íramo ijetu'uve hína. Bueno, michĩeterei la espacio, upévare ñañeha'ã va'erã. Bueno, peichaite avei ñande ñañeha'ãmbaite va'erã ikatu hag̃uáicha, en este caso ñañe'ẽ pe predicación rehe, ajépa, ikatu hag̃uáicha japredika meme. He'isépa péva ñasẽ va'erãha todos los días? Nahániri, ndaha'éi péva. Sino que ñahendu haguéicha pe discurso oñepyrũvo ko reunión, jaipuru umi oportunidad jaguerekóva. Ikatu ñaime ñande trabajo-pe, pe hora de descanso, oñepresenta peteĩ oportunidad, bueno, jaaprovechákena. Javiaja hína colectivo-pe jaha hag̃ua médico-pe. Osẽ la oportunidad, jaaprovechákena. Ñaha'arõ aja oñeñatende ñanderehe, osẽramo pe oportunidad, bueno, jaaprovechákena. Upévare, eh, tekotevẽ siempre ñapensa. Ko'ág̃ama voi ñapensa va'erã, bueno, mba'e ajapóta oñepresentáramo chéve peteĩ oportunidad? Añeha'ãmbaitétapa añe'ẽ hag̃ua che rapichándi? Bueno, ñañeha'ãramo enterovéva ñamoĩ en práctica ko'ã sugerencia que siempre ñahendu. Por ejemplo, japredika hag̃ua de manera informal, enterovéva ikatúta ñañeha'ãmbaite hína jasegi hag̃ua japredika pe oportunidad jaguerekóvape. Bueno, ikatu avei eh, jadedika tiempo ñasẽ hag̃ua predicación de casa en casa-pe, ajépa. Péva odependéma ñane situación rehe. Sapy'ánte ñande rasykatúgui ndaikatúi, térã hakuetereígui ndaikatúi avei, térã ndaipóriramo colectivo ndaikatumo'ãi javiaja. Pero si jaguerekóramo la oportunidad ha oñeme'ẽ ñandéve eh, la oportunidad oñeme'ẽmbaitéramo, bueno, jaaprovechákena avei ha ñasẽ ñane hermanokuérandi predicación-pe. Mba'érepa? Cada día ohasáva ijetu'uvéta. Nomejoramo'ãi la situación. Upéva ñanemomandu'a Segunda de Timoteo 3.1. Jarrepasamína. Segunda de Timoteo 3.1. Ha sapy'ánte ko texto voi jaipuru japredikahápe, ajépa. Upépe he'i, Péro eikuaáke umi ára pahápe pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósota. Upévare ñande jaikuaáke nomehoramo'ãi la situasión, amáke jaha hese ivaivéta. Ndajaikuaái amo gotyovépa ndojeproivíri va'erã ñandehegui ñasẽ japredika. Nokambiái va'erãpa ñane circunstancia ha ndaikatuvéi ñasẽ. Bueno, oiméramo ko'ág̃a ikatu hína ñasẽ, incluso jaguereko libertad ko lugar ñande jaikohápe ñasẽ hag̃ua japredika, iporãta jajapóramo, porque og̃uahẽta umi ára paha ha pe situación ijetu'uvéta, ha ko'ág̃a ndaikatúiramo, upépe ko'ytevéntema ndaikatumo'ãi. Ajépa? Upévare siempre ñañeha'ãmbaite jajapo opa ikatúva. Añetehápe, ko tiémpope sapy'ánte ikatu ñanemokangylénto la predikasión, pórke javiaha va'erã mombyry, hakueterei, ha ñag̃uahẽvo ha jatopa voi algúno ñandetrata vaíva mba'e, ajépa oiko upéva, térã nañanerenduséi. Péro nañapensái va'erã umíva rehe. Ñañekonsentra va'erã umi persóna si omereséva rehe ha si ohenduséva. Ko tiémpo ñande jaikóvape, oĩ gueteri persóna ojoguáva pe etíope ojotopa va'ekue Felipe ndive. Penemandu'ápa mba'épa he'i chupe? Mba'épa he'i Felípepe pe etíope oporandúrõ chupe ontendépa la oleéva hína? Bueno, jarrepasamína. Hechos 8:31 he'i. Ha'e he'i chupe, Ha mba'éicha piko antendéta ndaipóriramo avave omyesakã va'erã chéve? Upémarõ ojerure asy Felípepe ojupi hag̃ua ikárrope ha oguapy hendive. Ko tiémpope oĩ gueteri persóna nontendéiva, por decirlo así, pe oleéva hína. Oĩ gueteri persóna ipy'aporãva, ñanerenduséva. Naenteroimo'ãi, ndaha'emo'ãi enterovéva, péro si oĩ. Ñañekonsentráramo hesekuéra, ñaneipytyvõta ikatu hag̃uáicha javy'a predikasiónpe. Ñasẽta vy'apópe ha jajúta vy'apópe. Ha pe alegría ñande jaguerekóva, ñatransmitíta ñane ermanokuérape ha ha'ekuéra avei osẽséta ñanendive predikasiónpe. Upévare ñasẽ jave, ñañeha'ãva'erã ñañekonsentra de lo positivo. La conversación ipositívoramo, enterovévape omokyre'ỹ. Ha péicha mbeguekatúpe oñekontagia ñane ermanokuéra pe espíritu iporãitévagui. Ke ha'éva pe espíritu oipotáva Jehová jaguereko ñaimévo territóriope. Ha'e oipota ñande jadisfruta ñaimévo upépe. Ndaha'éi ñane akãrasy va'erã ñapensávo ñasẽtaha predikasiónpe. O jahataha jatopa pe ára haku, ñane akãrasýta jaju, ñande pyrasýta jaju. Nahániri. Jehová oipota ñande javy'a ñasẽvo. Ha oipota javy'avéntema jajúvo jatopa rupi peteĩmi jepe ohenduséva ha oikuaasevéva chugui. Péicha jajapóramo, jakolavoráta ikatu hag̃uáicha pe marandu porã iñasãi ko yvy tuichakuére. Ha upéi jaikuaa mba'épa oikóta, ajépa. Mateo 24:14 he'i, Ñande jajapóramo la ñande párte ha ñamosarambi pe marandu porã, oúta pe fin. Ha upépe jarresivíta pe págo, pe, pe esperánsa jaguerekóva jaikóvo peteĩ múndo pyahúpe, vy'ápe pára siémpre. Ha ajépa ke entéro ñaimese upépe. Upévare jastudia la Biblia, jajapo heta kámbio ñande rekovépe. Ha omoĩ ñane akãme pe moménto jajededika haguépe ha jajebautisa haguépe, ajépa. Ñapensáramo umi kámbio hetáma jajapo va'ekue rehe ha heta sakrifísioma jajapóva Jehová rehehápe, ñanemokyre'ỹ ha ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jasegi ñaaguanta ha jasegi hag̃ua ñañeha'ã japredika, ijetu'úramo jepe la situasión. Ñapensa memékena umíva rehe, umi mba'e porã jahupytýva rehe hína ko'ág̃a ha umi mba'e porã jahupytýtavare amo gotyove pe múndo pyahúpe. Ha ani jaduda jajapo hag̃ua sakrifisio'imi Jehová rehehápe, ñasẽ hag̃ua japredika. Haku, si. Péro jajapóramo peteĩ pekéño sakrifísio ha ñasẽ lomímonte, ikatu jagueraha peteĩ sombréro, ikatu jagueraha y, jaheka la fórma. Térã katu jaheka umi púnto de predikasión oĩva ag̃uive ñande rógagui. Bueno, día lunes oĩ che róga ypýpe la predikasión, asẽta luneskue. Térã carrito oĩ jueveskue che róga ypýpe. Bueno, aaprovecháta ha asẽ upépe. Ko'ág̃a jaguereko heta hendápe carrito, jaaprovechákena umíva. Jaaprovechákena umi horario ndaha'eihápe la hakuetereíva. Pyhareve voi, ka'aru pytũ, ija vove ñandéve. Ñañemohendáramo, enterovéva ikatúta ñañeha'ãmbaite japredika hag̃ua. Ha ko zona ñande ñaimévape, ikatúta ja'e, bueno, ñamosarambipaite hague pe marandu porã ha jakolabora ikatu hag̃uáicha opárupi ko yvy tuichakuéra iñasãi pe marandu porã. Ha pe esfuerzo jajapo va'ekue ovaléta la pena, ndopytamo'ãi tesaráipe. Upéva ñanemomandu'a Hebreos 6:10. Ikatúpa jarrepasami? Hebreos capítulo 6 ha pe versículo 10. Upépe he'i péicha, Ñandejára ningo ihústo hína, ha ndahesaraimo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui ha mba'éichapa pehayhu héra. Peẽ pehechauka ko'ã mba'e pesegívo peservi umi ermánope yma guive ko'ág̃a peve. Siértamente, Jehová ihustoiterei. Ha'e ndahesarái mba'evégui. Ndahesarái káda sakrifísio jajapóvagui, káda góta de sudór ñande ñame'ẽva hesehápe ha pe marandu porã rehehápe, ha'e oguereko hína enkuénta. Upévare, ñañeha'ãmbaitéramo jasegi japredika, ha'e ohecháta pe ñande sakrifísio, ha ko'ẽrõitéma pe múndo pyahúpe ohepyme'ẽta ñandéve iporãveháicha. Upévare, ñañeha'ãmbaitékena jasegi hag̃ua japredika. Muy bien. Ko'ág̃a jahasáta pe último tema, último parte oguerekóva ñande aty, ha'éva hína pe estudio bíblico congregación pegua. Ha ko parte opyta hermano Fulgencio Fretes cárgope. Añetehápe ñanemandu'áramo umi heta mba'e jastudiáma va'ekue iporãiterei hína, pórke jajapóramo upéicha entonces iprovécho aréta ñandéve umi mba'e jaestudia va'ekue. ¿Por qué? Porque ikatúta ñambo'e ha ñaipytyvõ ótrope umi jaikuaáva rupive. Así es que jareko hína pe repaso lección 2 pegua. Ha directoite aporandúta peẽme, pero peẽ oiméne ja peguerekopaitéma la respuesta pe información-pe. Así es que ñanemandu'ákena umi mba'e jastudia va'ekuére. Primer porandu, mba'épa Ñandejára ojapóta umi religión falsa-re? Iporã, che gustáma voi. Ñahendumi raẽ amoite Escobar. Ana. Ana, muy bien. Jehová upévare opromete oñehundi pe rrelihión japu ha he'i núnka ndojetopamo'ãvéima. Muy bien. Marta. Ha umi religión falsa jaikuaa jepa ojeguia umi japúre hikuái ombotavy umi héntepe, entonces mba'e Jehová ojapóta ohundietéta. Muy bien, hermana Nora. Ha Apocalipsis 18:4 ningo he'i ñande jasẽ pe Babilonia este, guasu rendágui en todo sentido, en todo aspecto de nuestra vida, porque ñande jaikuaa que la religión japu con todas las cosas está presente. Entonces, ñande jaikuaa que en cualquier momento ojedestruíta este, ko Babilonia, así que ñande ya ya atento para no estar, para que no nos salpique sus mentiras ni sus prácticas, ¿no? Muy bien. Añetehápe Jehová ohundi vove umívape ni hendague ndopytamo'ãi. He'iháicha Apocalipsis 18, 21-pe. Péro jaleemi Éxodo 20, 4 al 6, mávapa oleéta ñandéve? Ag̃uite hermana Candelaria. 18, digo, 20, 4 al 6. Nderejapói va'erã mba'eveichagua dios ra'anga, ni mba'eve ra'anga ojoguáva peteĩ mba'e oĩvape yvágape, yvy ape ári térã ýpe. Neresũi va'erã umíva renondépe ni neremomba'eguasúi va'erã. Pórke che Jehová nde Jára, aipota chéve añoite cheadora. Che akastiga umi ndaja'éivape cherehe. Pe túa ofalláramo che akastigáta chupe. Ha upe kastígo ohupytýta ita'ýrape, iniétope ha avei ivisniétope. Péro che chemba'eporãiterei umi cherayhu ha okumplívandi che léi. Chemba'eporãta mil henerasión peve. Muy bien, gracias nde lectura-re. Ha mba'éichapa oñeñandu Jehová ohechávo ojepuruha umi sánto térã ta'anga ojeadora hag̃ua chupe? Ha pe Zoom rupive, hermana Hilda. Ha Jehová he'i ke ombojeguaruha chupe umi ta'anga oipurúva la hénte. Péro ha'e imba'eporãitereíta umi ohayhúva ha okumplíva iléi. Upéicha he'i ke mil generación peve ha'e oipytyvõta umi ohayhúvape chupe. Muy bien, muy bien. Ha pe hermano Roberto. He'iháicha ko Santiago 1.27-pe he'i pe adoración ipotĩva'erã ndaiky'áiva Ñandejára renondépe, ha'e hína kóva. Ñande ñangarekova'erã pe viúdare ha umi ityre'ỹvare ohasa asýva jave ñañatende meme ani hag̃ua ko mundo ñanemonga'a. He'iháicha ko texto Ñandejára adoración ha'e peteĩ oración ipotĩva'erã Jehová. Porque heta religión oipuru umi santo oñesũ umi religión japu, porque heta la oipuru la mentira ombotavy hag̃ua la gente, porque upéva ñande upégui jajekuida va'erã chugui. Muy bien. Jareko pe ambuegua porandu he'i mávapa mávapa Jesús? Uriel. Y Jesús ha'eha umi Hijo de Dios y también el rescatador que nos dio la esperanza de la vida eterna. Muy bien. Mba'épa ikatu ja'eve, hermana Janina? Ha'e la, la Biblia he'i que ha'e Ñandejára ta'ýra peteĩete, porque ha'e añoite Jehová ojapo va'ekue directamente. Ha Jesús omba'apo kyre'ỹme itúva itúa Jehovándi ha oipytyvõ chupe ojapo haguã opa mba'e. Ha avei Jesús ha'e pe ñe'ẽ he'iséva Ñandejára vocero. Muy bien. Jahecha otro porandu. 4. Mba'e cualidad Jesús orekóvapa ndéve ndegustave? Péva igustove hetave la ápe hermana Leopoldina ñahendumi. Ñanderupytypáta entérope hína la pregunta. Jesús heta mba'e iporãva ojapo enteroite che chegusta, péro chéve la chegustavéva la Jesús ojapo va'ekue. Ha'e omonguera umi hasývape ha omoingove jey pe omanóva. Muy bien, hermana Etelvina. Chéve avei chegustave la Jesús mba'éichapa oiporiahuvereko la mávape, no? Porque, por ejemplo, umi leproso oingo yma la gente mombyry oñemoĩ. Ha, sin embargo, ha omonguerátarõ guare umi leprosope, sin necesidad, porque ha'e ikatúkuri mombyryvénte omonguera, pero sin embargo he'i ha'e opoko hese, mba'éichapa imisericordioso, mba'éichapa. Entonces upéva che chemomýi, che Muy bien. opoko cherehe. Excelente. Ag̃uite, hermana Alba. Avei Jesús ojepy'apy umi osufrívare ha ipojera. Ha chéve la chegustave ke ha'e la ikatu ja'e la única persona ke ojoguaiterei itúape, no? Entonces, amás ke jaikuaa porãve Jesúspe, jaikuaa porãvéta avei Jehovápe. Muy bien. Porandu heta respuesta iporã. Ápe, hermana Miriam. Che la chegustavéva Jesús rehe ha'e ohechauka va'ekue ñande rayhuha ohayhuháta héntepe ha oĩ va'ekue dispuesto osufri ha omanóvo ñanderehehápe pórke ñanderayhueterei ha ko'ýte umi oñeha'ãvape ojapo ha'e he'íva, he'iháicha Juan 15, 13, 14-pe. Ndaipóri mborayhu tuichavéva ñantrega ñande rekove ñane amigokuéra rehehápe. Peẽ hína che amígo pejapóramo che ha'éva, he'iva'ekue Jesús. Muy bien, gracias. Jaleemi ko'águi pe Juan 13, 34 ha 35, oleemíta ñandéve Ámbar ha Angelina oleéta Hechos 5, 42. Ame'ẽ peẽme peteĩ mandamiénto pyahu, pejoayhu va'erã pe che pohayhu haguéicha peẽ pejohayhu va'erã avei. Peẽ pejohayhúramo peẽ entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Muy bien. 42 he'i, Ha káda día pe témplope ha umi ogaha rupi, osegi ombo'e ha oikuaauka hikuái umi notísia porã oñe'ẽva Jesús rehe, ha'éva hína pe Cristo. Aguyje pende lectura-re, mávapa umi cristiano tee? Álvaro. Umi cristiano tee ningo ha'e iseguidor ha térã idiscípulo. Muy bien, hermano Esteban. Umi seguidor osegi las enseñanzas de Jesús ha avei omondo chupekuéra opredika hag̃ua Ñandejára Rréino. Ha oĩ ha'ekuéra oinvestiga la verdad oĩva la Bíbliape. sinceramente, ¿no? Se esfuerzan. Y ahí, una vez que otopa la añetegua, ha'ekuéra opredica la verdad viva la Biblia. Así que, digamos que podemos decir que no lo decimos porque sí, sino solamente porque hay pruebas. Muy bien. Oñekontestáma avei pe ótro porandu mba'e mba'épa ojapo hikuái ohechauka hag̃ua ha'eha cristiano tee ha añetehápe umi mba'e pejéma va'ekue. Péro oĩve ramo algo, hermana Marta. Sí, ha pe jahechaháicha pe lívro 18-pe jahecha mba'éichapa Jesús omoĩ oĩ pe ehémplo porãite ajépa idisipulokuérape mba'éichapa opredika va'erã. Ñande hoy en día avei jasegi iñehémplo, japredika casa en casa ha pe marandu porã. Muy bien. Porandu 6. Mávapa omoakã pe congregación ha mba'éichapa ojapo upéva? Mávapa, hermana Marta Ramírez. A Jesucristo. Bien. Pero ojapo por medio del esclavo fiel. Bien. Siguiente. Va otro. Hermano Amité, hermano Escobar. Ajépa que mba'éichapa gobierna Jesús omoĩ pe sociedad aje, pe esclavo ñane moĩ haguépe ñande dirigi hag̃ua mba'épa jajapo, mba'épa ñekotevẽ, opa mba'e grupo esclavo-pe, upéicha rupi Jesús ogoberna la congregación. Muy bien. Hermana Nora. Primera de Corintios 14:33 dice que Ñandejára peteĩ Dios de orden. Acá ciertoite porque por ejemplo Jesús omoakã ha upéi ou pe esclavo fiel y de confianza ha upéi upe oĩ superintendentes, upéi ancianos, siervos ministeriales. Así que Jehová este, ha Jesucristo oiporu entero ko'ã persona-pe odirigi hag̃ua la iñorganización ko yvy ape ári. Muy bien. Ya leí Mateo 24, 14. Hermana Irma, leemi ñandéve Mateo 24, 14. He'i péicha. Ha umi noticia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári. Upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi, ha upéi og̃uahẽta pe fin. Bien, mba'éichapa oñekumpli ko'ã profecía ko'ág̃a? Mba'éichapa oñekumpli? Hermana ape Cata. He'iháicha Mateo 24, 14 ajépa oñemombe'úta oparupiete ko yvy ape ári ha ko'ág̃a jahecha ajépa oñekumpli ko profecía porque ko yvy tuichakuére ojepredika hína pe marandu porã. Muy bien. Ha mávapepa nde rembo'éma remombe'úma ko'ã noticia porã? Mávapepa remombe'úma? Katuetéma jareko alguna experiencia hína hermana Ana. Enterovépe ñamombe'u jareko ñane familiakuéra oĩva mombyry, oĩva campañaha rupi, siempre japredika chupekuéra, así que de alguna forma pe marandu porã og̃uahẽta umi hentekuérape. Muy bien. Ahechákuri ajeive pe pegua pe hermana ha hermanita umíva orekóva prueba, problema, escuela, colegio-pe, porque opredika ha otĩ entero mba'e, pero sin embargo upe rire ovense upe pe timidez ja'e chupe ha kyre'ỹ opredika upe rire. Ajépa. Así es que iñimportante jajapo upéva ñamombe'u pe marandu porã enterovetévape. Ha jeyve oje'e haguéicha pe discurso-kuérape avei jareko heta oportunidad ha lugar ikatúva jajapo upéva. Ajépa. Bien, jareko pe porandu ochoha. Mba'érepa iporãta remoĩramo la meta rejebautisávo? Mba'érepa? Mba'e oñekonsegi a través del bautismo? Hermana Angelina. Ha iporãitereíma pe bautismo porque upéva rupive ñande jahechauka ñañeme'ẽmaha Jehovápe ha jaservívo chupe para siempre. Ha avei jaikotaha ñandehegui Jehová amigo. Peichaite. Muy bien. Oikóta ñandehegui Jehová amigo. Péa he'i. Muy bien. Otro comentario. Hermana Marta Ramírez. Ape. Me identifica como testigo de Jehová a la gente la ñanderehe ya testigo de Jehová. Muy bien, excelente. Muy bien. Porandu 9. Mba'éichapa ikatu rejeprotehe Satanás ha idemoniokuéragui? Uriel. No tener nada lo que Jehová odia. Sí, bien. Otro más. Hermana He'ihaguéicha pe hermanito ñanemomombyrýva'erã pe espiritismo-gui ha entero umi mba'e Satanás oipurúva ikatu haguáicha omoĩ ñandéve trampa, ajépa, ha avei ñaikotevẽ Jehováre, ñaime a su lado porque pe enemigo ivaleve ñandehegui, ajépa. Muy bien. Así es que entonces, amoite ñahendurã, hermano. Y avei, como comentó la hermana Candelaria, umi ángel siervo de Jehová, oipytyvõ la gente pe oikuaa hag̃ua Jehovápe. Así que como muestra Apocalipsis 14, 6 y 7, pe ángel oveve yvága mbytére ha'e oreko noticia porã. Así que si nos acercamos a Jehová, Satanás y sus demonios se alejarán, ya que tenemos la protección y la guía de Jehová mediante sus ángeles. Muy bien. Jahechákuri péape parte-pe mba'éichapa ñande ñañeha'ãva'erã ndajaguerekói mba'eve que ver umi dibujito orekóva magia ha mba'e otra cosa. Oĩve hína. Hermano Pablo Cata. Y hay que ser muy cauto y prestar mucha atención porque a veces nos distraemos, o sea, nuestro pasar a veces pasamos horas enfrente de la televisión y debemos prestar mucha atención a eso. Y también, como dijo usted, los dibujos son muy nocivos y están mezclados entre el bien y el mal y lo malo es bueno y lo malo es bueno y así, hay que prestar mucha atención en eso y también los grandes también podemos caer en eso y tenemos que ser muy conscientes que eso desagrada completamente la vista de Jehová. Muy bien. Pe mejor arma jaguerekóva jajeprotege hag̃ua pévare oĩ hína peteĩ texto-pe. Penemandu'áne. Efesios, ajépa? Efesios, ha mba'e nda'emo'ãi peẽme. Pe armadura-re hína ñe'ẽ, ajépa? Ha'epa lento-ma voi ápe hermana Etelvina. Claro, ñamoĩ pe armadura completo oúva Jehovágui, pero che avei atopa peteĩ texto iporãva, es Levítico 19:31, he'i, Ani peho umi espiritista rendápe, ni umi adivino rendápe, no? Ha oje'éma haguéicha jey, a veces a lo mejor ñande ndajahái personalmente hendapekuéra, pero ikatu ñamoinge ñande rógape umi aparatito rupive. Entonces ko'ãvandi ja, ko'ã mba'e ñañatendeva'erã avei. Muy bien, excelente. Pe armadura completa ñamoĩrõ ñandejehe, jaikuaa voi hína pe casco, pe escudo, ha heta la sandalia, ha completo la armadura completa ñamoĩramo, che ajeprotegéta katuete. Ha mba'érepa Ñandejára propósito, mba'épa Ñandejára propósito ndéve g̃uarã? Mba'épa Ñandejára propósito? Ñahendumi Rútpe. Jehová oipota jaiko vy'ápe pára siémpre. Muy bien, excelente. Bien. Hermano Esteban Blaser. Y esto hetaiterei ñanemokyre'ỹ a las personas que estudian, porque Ñandejára, como he'i en el punto 2, jaiko hapére jahayhu ha jaservi chupe ñande py'aite guive. O sea, toda persona puede tener un lugar dentro del propósito de Jehová. Y esto anima mucho a las personas que tal vez tienen depresión o algún otro problema. Muy bien, excelente. Bien. Porandu 10, Mba'épa Ñandejára propósito, perdón, 11. Mba'érepa jasufri ha ñamano? Mba'érepa jasufri ha ñamano? Eh, Uriel. Y sufrimos y morimos por culpa de nuestros primeros padres, Adán y Eva, que al principio ellos se rebelaron contra Jehová. Y por eso sufrimos y morimos. Muy bien. Hay una razón importante en un texto. Hermana Nora. Por ejemplo, primera Juan 5, 19, es que el mundo yace en el poder del inicuo, he'i upépe. Ha pe aciertoite ha ha'e hína como primera persona mentirosa oñemoĩ akue Jehováre ha upéi este, instigó a Adán y a Eva para que ojapo lo mismo. Así que upéva hína la razón por el cual en este tiempo está sucediendo todo lo que está pasando, ¿no? Y también teniendo en cuenta lo que menciona Santiago, ¿no? 1.13, de que no es culpa de Dios porque Él no pone a, no pone a prueba a nadie. Así que Él no es realmente el culpable de todo lo que está pasando, sino que el diablo. Y en la consecuencia Adán y Eva, y nosotros a raíz de eso, como dice Romanos, este, también el pecado del derecho a muerte. Muy bien, excelente. ¿Eh? Ha pe ñahendumi eh, Violeta. Morimos y sufrimos por desobedientes. Romanos 5.12 pe nemandu'a álgore, nemomandu'a algo, hermano Lucas. Claro, que peteĩ kuimba'e rupive pe pecado oike ko múndope, ajépa. Ha upéi voi oike iperfección ñemano mba'asy, ajépa. Ha upéi jahecha porã que upéicha rupi oĩ hína jasufri jaikóvo ko múndope. Muy bien, oĩ porãiterei. Jaleemi Juan 3:16. Ha pe ñahendumi Clarita-pe. Ñandejára ningo ohayhueterei umi héntepe, upévare oentrega Ita'ýra peteĩete orekóva, péicha entéro umi ohechaukáva ojeroviaha hese noñehundimo'ãi síno ikatúta oikove pára siémpre. Muy bien, gracias nde lectura-re. Mba'épa ojapóma Jehová ndepe'a hag̃ua pecado ha ñemano poguýgui? Mba'épa ojapóma Jehová? Ah, Josías. Dio su hijo. Muy bien, excelente. Mba'épa ja'evéta upévare? Eh, ape Roberto. He'iháicha pe texto Jehová ome'ẽ ita'ýra ohayhuvévape, ñande ome'ẽ ñande la oportunidad jaiko hag̃ua para siempre. Cierto, muy bien. Ape Ana. Ha Jehová ojapo ipárte, ha'e ome'ẽ ita'ýrape oje'emahaguéicha pe ohayhuetéva. Ha entonces ñande ko'ág̃a jajapo avei ñande párte javalora pe ha'e ojapo va'ekue ha avei upéicha rupive ikatu ñanohẽ beneficio. Muy bien, hermana Janina. He'iháicha Primera de Pedro 3:18, Cristo omano va'ekue una vénte oñeperdona hag̃ua umi pekádo, peteĩ justo jústova omano umi iñinhústovare. Así que Jesús ome'ẽ hekove, ome'ẽ va'ekue hekove ñande rehehápe, ¿no? Así, de esta manera nosotros podemos llegar a ser nuevamente amigos de Jehová. Muy bien. Ha hermana ñahendumi amoite Bogarín. La Biblia ñanembo'e Jesús omano hague ñande rehehápe ha péicha ñanderreskata. Muy bien. Hermano Bogarín. Bogarín. Ajépa ke jahechakuaa mba'eichaitépa Jehová ñanderayhu, pórke ñapensamíntena peteĩ sapy'aitemi, ndaipóri niko ome'ẽva'erã ita'ýra, ajépa mála ojejuka hag̃ua o omano hag̃ua, ojepaga hag̃ua álgo. Ha Jehová jahechakuaa mba'eichaitépa ñanderayhu upéicha rupi ome'ẽ ita'ýra peteĩete ha'e ohayhuetéva ha péicha rupi ñande ikatúta hína ñañemoĩ porã jey henondépe ha ikatúta hína avei jahupyty pe jaikove opave'ỹva pe isacrificio rupive. Así que iporãiterei jajepy'amongeta hag̃ua hese ha péicha ñañeha'ãmbaite hag̃ua jajapo opa ikatúva jasegi hag̃ua Jesús pypore. Muy porã, muy bien. Eclesiastés 9:5, mava oleéta ñandéve ápe ñahendumi hermano Osmar. Umi oikovéva oikuaa omanotaha, péro umi omanómava ndoikuaavéima mba'evete asy, ha'ekuéra ndorresivivéima mba'eve. Umi hénte hesaráita chuguikuéra. Aguyje nde lectura-re, mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire? Hermana Luisa. Eclesiastés 3:20, por ejemplo, he'i entéro ñande jajejapo va'ekue yvýgui ha oiko jeýta ñandehegui yvy ñamano rire. Upéva he'ise ndajahaiha ni yvágape ni aipo infierno de fuego. Muy bien, excelente. Hermana Irma. Avei Jesús voi okompara peteĩ pe ñemano, ñemano, ñemano peteĩ oike, oikéva hína. Upéva he'ise que peteĩ omanóva ndo noñandúi mba'evete, ni vy'a, ni noñandu tristeza, noñandu mba'evete. Muy bien, excelente. Ha mba'épa ojapóma Jesús umi omanóva rehehápe? Mba'épa ojapóma Jesús omanóva rehehápe, hermana Leopoldina? Jesús oikórõ ko yvy ape ári ja ojapóma oĩha peteĩ milagro, no solamente uno, sino varios milagros. Ha'e omoingove jey umi omano'akuépe ha ko'ág̃a más todavía omoingovéta heta héntepe omoingove jey ha jareko jeýta ñanendiéi ha jagueropurahéita hendiekuéra. Muy bien, excelente. Hermano Esteban Blaser. Para mí las resurrecciones hechas por Jesús son una garantía, ¿no? Por ejemplo, Juan 11 he'i que pe kuimba'e omano va'ekue osẽ okápe. Bueno, este es un hecho histórico y así lo tenemos que presentar, ¿no? Ni siquiera los enemigos de Jesús lo negaron. Así que es un hecho histórico. Lázaro resucitó 4 días después y estaba claro que estaba muerto. Así que, como he'i la lección, umi rehayhúva omano va'ekue ikatu oikove jey. Muy bien, excelente. Pe Jesucristo resucitado, ha'e peteĩ garantía, peteĩ prueba ikatuha ojejapo jey otra resurrección. Más todavía ha'e voi ojapo va'ekue heta mba'e upévare. Ha mba'érepa ja'ekuaa Ñandejára Reino iporãveha oimeraẽ gobierno humano-gui? Jorge. Porque como dice en la lección 31, parte 3, que dice que hay gobernantes que quieren hacer cosas buenas, pero no tienen la capacidad de lograr lo que se proponen. Pero, por ejemplo, ellos pueden solucionar los problemas sobrenaturales, los que, por ejemplo, tormentas, inundaciones, diluvios, ellos no pueden hacer eso. En cambio, Jesús sí puede, porque los otros gobiernos lo único que van a hacer es, por ejemplo, evacúen, váyanse, pero Jesús puede solucionar todo, hasta el hambre, la pobreza y la muerte. Esas son las cosas que los gobiernos no pueden solucionar. Y por eso el reino de Dios es mejor que los gobiernos humanos. Muy bien, excelente. Miguel. Lo más importante ahí que o duraba para siempre. Por ejemplo, PTI, gobierno humano, cada 4 años, por ejemplo, aquí va cambiando. Además, los beneficios eternos que nos va a traer, lo que es mejor que Jehová nos conoce a cada uno como somos. Muy bien. Último porandu. Ndépa eguerovia Ñandejára Reino ogovernamaha? Hermana Estelvina. Sí, che aguerovia. Bueno, ha mba'ére ñapensa péicha? Araka'e guivépa ha'e oñepyrũma avei ogoberna? Uriel. Y porque, porque en el año 1914 ahí cuando Jesús empezó a gobernar. Por eso estoy seguro que ya, ya comenzó a gobernar hasta este año, este 2023. Muy bien, sigue adelante. Excelente, muy bien, Uriel. Muy bien. Eh, Marta Ramírez. Ha mba'érepa ñapensa la iporãveha? Umi he'íva'ekue Jesús oikova'erã oiko ko'ág̃a. 1914 guive heta guerra ope'ajoúva. Ha ko'ág̃a he'i lo último pe Lucas Lucas 9, 10 y 11 pandemia. Bueno, ko'ág̃a oiko la pandemia. Muy bien, excelente. APB. Añete, añetehápe ojekuaa ñañatende hague la ñande reuniones jaestudia jave ko'ã lección. Jajapókena upéicha jey ko'ẽrõve ñande jaestudiávo kóa ko libro jasegíhina jaikóta para siempre. Muchas gracias, Fulgencio. Emyakã porãiterei ko parte. Excelente. Igustoiterei ñande aty. Pya'eterei voi opáma, ajépa. Pero jarepasa'imína umi mba'e jahecha va'ekue ko pyharépe. Pe discurso ñañatende porã ha ani japerde ñane tiempo. Jahechákuri mba'éichapa pe ejemplo bíblico de la desobediencia ou vaietereíkuri. Ha avei jahechákuri mba'éichapa ikatu ñande ko tiempo jaikóvape jaaplika upe ñaaprendéva ha jaaprovecha entéro oportunidad jaguerekóva jaavisa hag̃ua la héntepe mba'épa ojapóta Ñandejára. O en otras palabras, japredika, ajépa, ñande trabajohápe, jaikoha rupi. Ha upéi jahecha avei oñondivepa kuri pe lectura de la Biblia, avei upe mba'éichapa ikatu jajapo umi revisita ha pe discurso umi mba'e deprovéchotava congregación-pe avei ñaneanima ñañeha'ãmbaite hag̃ua japredika pe ñane posibilidad-pe oĩva jajapo hag̃ua. Entéro ñane circunstancia idiferente, péro pe ikatumíva jajapo péva ou porãta. Ha péicha enterovéva jaseíta ñañeha'ã japredika hag̃ua. Ha avei ko repaso de la sección 2 ou porãiterei ñandéve porque ñanemandu'apaite jey umi lección ñaanalisáma va'ekue ko'a peve hína. Bueno, pe semana oúvape jaseíta ñaaprende hetave mba'e. Péro oĩta peteĩ plus, ha'éta peteĩ semana especial, ajépa? Jaikuaaháicha, jaguerekóta ñande visita. Ñane superintendente ñande visitáta, así que la ñane reunión primeroite voi martes-ta, a las 7 de la tarde. Ha ikatúma voi jajapo umi arreglo, ikatu hag̃uáicha ñaime presente ha ñainvitakuaa ñande estudio, ñande revisitakuérape. Bueno, día martes ñahendúta ko discurso. La Biblia nomombe'úi cuento reínte. Mba'éichapa ñaneipytyvõ ñaiméramo segúro umi mba'e omombe'úva la Biblia oiko hague? Ha mba'épa ideprovécho ñandéve upéva? Jahecháta ko martes ko diskúrso rupive. Avei ñahendúta, jahekáta umi óro ku'i oĩva la Bíbliape, ñahendúta pe lektúra bíblica, jahecháta primera konversasión, rrevisíta ha estúdio. Mba'éichapa ikatu jajapo. Ha pe párte Jaiko cristiano teéichape, jajeroviákena Ñandejára Ñe'ẽ. Ñahesa'ỹijotahápe upe video. Ha pe estudio bíblico congregación pegua ndajaguerekomo'ãi. Péva rangue, ñande superintendente ojapóta pe discurso de servicio. Upévare oñanima entérope hogapýpe orrepasa hag̃ua pe estudio bíblico rangue pe lección 34. Enterovéva jarrepasa hag̃ua ñande rógape. Muy bien. Ko'ág̃a opa hag̃ua la ñande aty oĩ algunos breves anuncios. Primeroite voi jaguereko umi anuncio iporãva. Jaguereko algunos precursores auxiliares, perdón. Más regular. Pero ikatúma ñapensa jahávo hína hese. Precursor auxiliar jaguerekóva ko méspe, hermana Elba, hermana Candelaria ha hermana Gloria. Así que muchas bendiciones chupekuéra. Ha oĩramo omoirũsevéva chupe ñaime a tiempo. Ha penemandu'áke, enterove ojapo el precursorado auxiliar ko mes-pe, ikatu oĩ pe reunión ojapóva pe superintendente umi precursor regular-ndi. Así que ikatu ñañanimáiti hína. Muy bien, ko'ág̃a peteĩ carta og̃uahẽva'ekue. Og̃uahẽva'ekue el 13 de enero, anuncio a las congregaciones ahí. Reajusten los requisitos de horas para los precursores y misioneros que sirven en el campo. Según se anunció en el informe 1 de este año, el cuerpo gobernante ha decidido reajustar los requisitos de horas para los precursores y misioneros. Los siguientes cambios entran en vigor el 1 de marzo de 2023. Los precursores regulares tendrán un requisito de 600 horas al año, es decir, un promedio de 50 horas al mes. Los precursores auxiliares tendrán un requisito mensual de 30 horas en marzo, abril y en el mes de la visita del superintendente de circuito, los publicadores podrán hacer el precursorado auxiliar con un requisito de 15 horas al mes. Los precursores especiales y los misioneros tendrán un requisito de 100 horas al mes. Las precursoras especiales y misioneras que tengan 40 años de edad o más tendrán un requisito mensual de 90 horas. Esperamos que la reducción en los requisitos de horas ayudara a estos hermanos tan trabajadores a continuar en su asignación pese al incremento de los problemas en estos últimos días. Lo que es más, tenemos la confianza de que estos cambios permitirán que muchos más publicadores aumenten su ministerio. Si no lo han hecho aún, los animamos a ver lo antes posible el informe 1 del cuerpo gobernante. Carta. Así que bueno, ñanemokyre'ỹ hag̃ua. Ikatu oime hína ñane posibilidad pe jajapo pe precursorado regular. Bueno, ñapensa'imi hese, ajépa. Muy bien, ko'ág̃a si opa hag̃ua ñande aty ikatu japurahéi oñondivepa pe purahéi 54 ojeporavo va'ekue. Oguerekóva como tema kóva ha'e tape ndéve g̃uarã. Isaías 30, 20 al, 20 a 21 pe oñemopyenda ha upéi hermano Fulgencio pe jajeruréta oñembo'e hag̃ua. Ore Ruete, Padre generoso Jehová, rovy'aiterei ha roagradece ndéve mba'eichaite pevépa rejepy'apy enterovete nde siervokuérare oĩháicha ko mundo tuichakuére. Porque añetehápe ore hermano ha hermanakuéra oparupiete oĩ hína ha mba'eichaitépa ko'ã mensaje reguerahaka oréve pe tembiguái jeroviaha rupive. Mba'éichapa pe actividad de predicar tuichaitereive ningo péicha oúta hína ojegueraha oparupiete, porque ko'ãichagua información oremokyre'ỹvéntema voi rojapo hag̃ua ne voluntad. Gracias mante Jehová porque orembopiro'y ha he'iháicha he'ihaguéicha Jesús pe hembiapo ha'e orekóva pe yugo ha orekóva ivevýi porãiterei. Gracias mante upévare rohechakuaa porãiterei upéva ne bendición rupive nde py'a nde py'aporãha enterovetéva nde siervokuérandi. Avei Jehová roipotami eipytyvõ entéro umi arreglo oĩmava hína ha'éva hína pe visita al superintendente de circuito, pe superintendente de la Central Mundial de la Organización oútava hína avei, ha pe memorial ha heta información jaguerekóva, instrucción jaguerekóva ko'ẽrõite g̃uarã. Jehová upéva oremokyre'ỹ porque roguereko tembiapo rojapo va'erã ndéve g̃uarã. Perdón rojerure ore fáltare ha roipotami eipytyvõ pe tembiguái jeroviaha ha iñarandúvape, enterove ñane hermano, ore hermanokuérape rejapoháicha avei. Péicha roñembo'e Jehová ha nde, nde Ra'y Jesucristo rérape ro'e ndéve. Amén. Chao, Lidia. Hasta mañana. Chao. Hasta mañana, Nidia. Yeah.